I want to give direction today. And the direction, let us be good citizens, abiding with the law of the country. But if the instrument of security, they are not ready to protect and property as well. That is it. Abantu banenda tuwatebiga. Lero ndete ndio mwelekeo. Tigatosikeli ichikoliense. Abasikali n'abantu bonse basikeli ichiko bale ndobogima n'amali. Lakini onyamba kolenda obogima n'amali. Lazima inumweka abanyene molenda amali eino n'obogima bwa ino. That's all. Abantu bamenye. Tete nkole ngote baiga. Inje mno mugabano ino igoronko runare ngeki avocado. Alietisi. Manyanga naende kinege ntonda etenge ngirolere. Aba ikoyo bakaru muranga. Balia bakoli biashara. Bagachaga bakagore mete etarabeka abaka n'abantu. Kaderie yabe kama tunda bagacha karawachicha konya matunda alitara konga bakanyegeri pakimete yende kauma baka mwale ngoro bakarusikia avocado chiri bakagenda sobo bakaineka karabaineka chikamera bakasoki kurume chiri tatare chiri chikamera bakakoreye ndotokoroka grafting. Lero Muranga nereta ngaine ase chi avocado chiko genda isiko yense ekireyemo China ekogoro shilingi 260 chi avocado isato chok. Abantu baminto Muranga nereta ngaine in production courtesy of Kisi. Na inche na aletre ekemelie kiesi mule ina lengo mojumbo dagoret na aletre chi emeli 1050 baliba chenda bagasumeka mbanya aletego baliba aletego sumeka emetemia oyomo tinguma osinale maiga ante binga okogeso como week anya atekogesa 500,000 oyo sabeta. Yes. Oyo na ababa manyete abantu bamente bimeli birito enanire etwate bedenga asaba bibaito ebikoni wa shilingi 100 etoku mulata 150 shillings toira nchibese echo meka amatundande arato konye gusi weke omuntu abaseremia mumayeko mwekura na bongo cha monde inga simba lero twakurangire stadium ko sangire tole kibesa tukubekira mamuta okambine nenya alikane kose mind set to take